El ejército chileno incauta 2 camiones con 136 rifles en la frontera con Bolivia, en un megaoperativo desarrollado por efectivos de carabineros que incluyó el allanamiento de 12 viviendas y permitió la detención de 10 personas en la provincia de San Antonio, en la región de Valparaíso. Autoridades informaron que los inmuebles allanados eran usados por clanes dedicados al narcotráfico.